Panggap eh. Guys, tapos na exam namin. Tapos na exam namin, guys. Hindi namin alam ano. Picture ka dyan ba, oh? Picture lang kita dyan. Picture. Sorry. Ay. Tinagto ko na din mo. Mami, tinagto. Ihi ka. Feel ko madali lang yung exam kung nag-review tayo. Pero madali lang. Madali lang siya. Hey guys, pagod na kami. Next museum na po. National Museum pero Fine Arts pa rin. Failed guys, kasi ang daming tao. Oh. Ano ba yan? Ang haba niya guys, so failed. Failed. Next time na lang kami babalik. Green or blue, welcome to the other side. I like no blueberries in my ice cream cake. No air to breathe with that masking tape. Stop please, I need a hostage free. I need a rocket ship. Say hi to my vlog. Ano? Time check! Kakatas lang ng practice namin. 6:07. Ano? 6:07. Kakatas lang namin mag-practice. Hello! Your motto, pass me the tea. Good old, don't make me shoot. Sing full of rappers, jump with the rappers, so we need to. Hi guys. Mag-experiment kami guys. Pwede ba mag-ano na lang? Vlog na lang? Huwag na mag-journalist na ano. Ikwento na lang natin ano yun. Don't feature the colors. I like no blueberries in my ice cream cake. No air to breathe with that masking tape. Stop please, I need a hostage free. I need a rocket ship. I need a run From you, I'm just kinda lost. from you, I've been looking down a lot. from you, I'm falling way too soft. from you. Now tell me when to stop. So now you've blown all your covers. I got this blue to make you come up. So when you think it's almost over, I got this blue to make you come up. So now you've blown all your covers. I got this blue to make you come up. So when you think it's almost over, I got this blue to make you come up. O, try nga natin sa lamok. Sasabi mo ako muna na lamok? Wala na ano pinamok. Ay no, Alam mo yung sauce sa kwek-kwek? Tama na, okay na yan guys. Okay na yan. Okay na yan. talo. Wala na ako no. Kasi lang ako naka-glue stick mo. Tara, bilhin na tayo. Uwi na kami ba? Bye, be. เธอรักของเราเป็นเพลงสักเพลงหนึ่งใช่เรื่องของเราเขียนเพลงสักเพลงหนึ่งเธอว่าความรักของคู่เรานั้นน่าจะเป็นเพลงแบบไหนความรักมันคือโลกที่สวยงามหรือเป็นอะไรที่ดูช่างยิ่งใหญ่เท่ากับท้องฟ้าเท่ากับภูเขาเท่ากับทะเลได้ต้องมาแค่ไหนฉันว่าฉันเพิ่งได้รู้คำตอบว่ารักของฉันคืออะไรมันเป็นแค่เรื่องเล็กๆที่ขาดไปไม่ได้โอ้โอ้โอ้แค่เพลงรักหนึ่งที่เธอลองฟังเอาเองแค่เพียงเนื้อเพลงที่มันไม่มีอะไรแต่เธอและฉันก็เข้าใจความหมายที่ซ่อนในนั้นไม่มีสักคำที่แทนทุกความในใจแค่ใช้หัวใจเวลาที่เธอฟังมัน
mama ko. Mama! Anong ulam? Tita Mart. Marjorie, anong ulam? Marjorie, magluluto ka na.